Bismillahirrahmanirrahim. Wa yabqa sudusu, tinggallah seperenam. Nyan nyang ho tajok eunteuk. Nyan tuha peujeulaih jih lé. Akhon nyang mafqud jih, baru ho tajok. Nah, tinggallah seperenam. In tabayyana mautuhu falil jaddi. Jika nyatalah matenya akhon li'ab yang mafqud, akhon li'ab yang hana meupat alamat, bila jelas meuninggai, padahai meuninggai. Ya, kalau meuninggai ureueng gampông. Meuninggai, ya, kalau meuninggai. Ya, kalau meuninggai ureueng gampông. Ha, berarti watèe meuninggai ureueng di gampông, nyang awai cit dua. Jadon ngon akhon li'ab abuen. Maka nisfu sapo je. Siteungoh sapo, nisfu sapo. Nah, nyang keujeuet, meunyoe jelas akhon li'ab nyang gadôh jih jelas hana lé, maka seperenam nyang tasimpan nyan jok keu nèk. Bunoe di nèk seupeu'lhèe tamah seupeu'nam, seupeu'dua, maka siteungoh sapo. Ha, ya. Hai lôn meuteumé awai, ya. Ya. Au hayatuhu. Au hayatuhu, au in tabayyana. Atau jika nyatalah udebnya akhon yang hilang itu, akhon yang hilang ternyata mantong udeb, maka seperenam nyang takeubah bunoe nyan falil akhi, bagi akhon li'ab abuen. Ha. Oh? Keu akhon li'ab abuen. Meunoe. Meunyoe akhon li'ab nyang gadôh, ya gohlom jelas mantong udeb, berarti taneuk jok pusaka keu nèk ureueng lhèe droe berarti. Ureueng lhèe droe. Berarti seupeu'lhèe sapo. Ha. Ka lheueh tajok keu nèk, tinggai ureueng dua droe. Akhon li'ab padub ngon akhon li'ab abuen. Atra jatah keu akhon li'ab, woe keu akhon li'ab abuen. Nyoe. Ha. Jadi, meunyoe tiep akhon li'ab jih mantong udeb, maka seupeu'nam nyang takeubah keu akhon li'ab abuen. Ha. Coba. Keu nyang tajok keudroe, padub, hana meupat padub lé akhon li'ab abuen. Padahai kejadian nyan yang berarti bukan dan padub, nèk, akhon li'ab abuen, akhon li'ab. Akhon li'ab bukan padub lé akhon li'ab abuen. Hanya ke? Maksud jih kan, maksud jih betul, beliau. Ketika ada tukang padub, apakah bagi langsung, kita lagi orang ni? Gimana bagi langsung? Dua kita kai bagi. Siapa padub? Bagi, maksud jih betul. Pakon langsung ju dua ke antara nèk ngon akhon li'ab abuen. Sabab akhon li'ab ka teurijak. Keu nyang padub akhon li'ab abuen soe? Nyang padub akhon li'ab. Nyang padub akhon li'ab oleh akhon lé nèk. Hana padub. Hana padub. Hana. Man peue pasai lé nèk padub? Meunyoe hana padub, peue pasai lé nèk padub? Ya, ya, ya. Berarti meunyoe taneuk jok pusaka keu nèk, sewakirana ureueng jih. Akhon li'ab sewakirana, sabab han ék padub. Lheueh tajok keu nèk, baru padub. Nyoe nyang peugah. Ketika ada pula perbandingan pada kasus yang lain, Boci, ci peugah. Gara-gara na saudara agam dan inong kan kaji ke penguji. Sehingga paman-paman kita bijak. Ji masalah asabah bi ghairi. Ji masalah asabah bi ghairi. Nyoe kon asabah bi ghairi, mandum asabah geuh. Ji bintun dasar jih cok kadar. Karena na abang jih, kadar nyang gadôh. Jeuet keu asabah bi ghairi. Nah, ibnun asabah bi nafsih, bintun asabah bi ghairi. Ya, nyoe balek asabah. Nah. Untuk taneujok pusaka keuneuk, akhun li abawain, akhun li ab nyang tuha kira na ureueng. Keu tuha kira, sabab memang lé nèk hai keupada. Ka lheueh tajok hak keuneuk, barô gadôh akhun li ab. Ipadok lé akhun li abawain. Nyang meunan. Toh? Walau khalafa. Buka sa mantong ragu bak ya'khudhu sudusa nyan. Ha? Buka, bocil, bocil. Takheun lagèe meutuléh sudusa. Maka gambil nyan akan seperenam. Ka. Nyan teukeudi saudara nyang pakét meunyoe taneujok keuneuk kira mantong udép. Nah, maka geucok lé nèk akan seperenam. Kemudian ditakdirkan pada hak akhun li abawain akan mati saudara nyang gadôh jih kira mati. Taneujok pusaka keu akhun li abawain. Maka icok lé akhun li abawain akan si nisfu. Dan tinggailah seperenam. Ha. Si nisfu tambah seperenam. 2/3. Ha? 2/3. Tambah seperenam? 2/3 tambah seperenam. Kali. Pane saboh peunoh? Pane saboh peunoh? Buka seperenam tambah seperenam. Geucok iya seperenam. Tinggai seperenam, kah? Ha, tinggai geucok seperenam. Tinggai seperenam. Seperenam tambah seperenam. Sepeulhèe. Tambah sepeudua. Akhun li abawain sepeudua. Ha. Sepeulhèe. Ha, sepeudua tambah sepeulhèe, ya. Sepeulhèe, ha. Sepeudua tambah sepeulhèe. 56. 56. Tinggai seperenam. Ho tangan. Ata tinggai seperenam ho. Nyan meunyoe teupeuduek nyan seperenam, sudus, ya. Hai sepeudua tambah sepeulhèe, kan? Dua kali lhèe, nam. Dua kali sa, dua. Lhèe kali sa, lhèe. Dua tambah lhèe, limong. 56. Hai dua kali lhèe, nam. Penyebut. Oleh pembilang silang. 56. Nah, meunan. Tinggai seperenam. Nyang tinggai seperenam nyan ho gadôh. Ha. Sepeulhèe. Ha, bak. Dan teuk lheueh tatamah seperenam nyang tinggai. Teukeudi bit akhun li ab nyang gadôh jih, bit ka maté jih, dari awai ka maté, berarti jeulaih tinggai ureueng dua droe. Pusaka langsung weuek dua, si nisfu sapo. Maka seperenam nyang tasimpan nyan jok keuneuk. Berarti ka lheueh geucok awai sepeulhèe, tamah seperenam. Ha, ban. Oh. Jeuet si nisfu. Apalah? Ya. Ya, ka. Walau khalafa hamlan yarithu la mahalata ba'da infisalihi bi an kana minhu. Jikalau meninggalkan oleh dia si mati akan hamal yang mengambil pusaka oleh dia hamal, la mahalata, tiada berpaling. Tiada berpaling dari mengambil pusaka. Artinya pasti mendapat pusaka. Ya, hamal yarisu. La mahalata, tiada berpaling dari mendapat pusaka. Artinya pasti mendapat pusaka dari si mati. Nah, iban tura oleh si hamal nyan pasti yarisu, pasti meurumpok pusaka. Oh, pajan ilée. Pajan yarisu. Lheueh lahé-nya si hamal. Ba'da infisali. Lheueh lahé-nya si hamal. Kiban surah yarisu. Kiban surah lé si hamal pasti meurumpok pusaka dari si mati. Bahwa dari hamal itu sabit darinya si mati. Aneuk droe si mati. Cuma dalam kandungan. Ya. Au qad yarithu. Nyang tatah bak yarithu. Atau khalafa, tinggai oleh si mati akan hamal yang kadang-kadang. Kadang-kadang mengambil pusaka ya hamal, kadang-kadang tidak. Nah, si mati meuninggai jih na waréh sidroe nyang dalam kandungan. Man waréh nyan hana pasti meurumpok pusaka. Kadang meurumpok, kadang hana. Ya. Kiban surah lé hamal, lé aneuk nyang dalam kandungan, kadang-kadang meurumpok pusaka bak si mati, kadang-kadang han, bi an kana min ghairihi. Bahwa ada ya hamal itu sabit daripada orang lain, pada lainnya si mati, kon aneuk jih. Ya, Itu contoh. Hamal nyan kon aneuk ilée si mati. Karena kon aneuk teuh boleh jadi meuteumé pusaka, boleh jadi hana kon. Sabab nyang pasti nyang hana soe padub ka aneuk teuh. Ha. Ka hamli akhihi li abihi, seperti hamal abangnya si mati. Hai abang atau adik. Hamal abangnya si mati. Abang bagi saboh, abang bagi li abihi, ya. Akhihi li abihi, ya. Abang si mati bagi saboh yah. Bagi yahnya si mati. Saboh yah laén ma. Berarti hamal abang si mati. Artinya peurumoh abang hamil. Oh? Abang saboh yah. Meuninggai sidroe ureueng. Ya, abang. Jih na waréh. Pat lam kandungan. Soe aneuk? Aneuk abang saboh yah. Berarti jih aneuk abang sepupu. Adoe sepupu. Nyang lam kandungan, ya. Hai aneuk abang. Hah? Aneuk abang? Aneuk keumuen. Aneuk keumuen. Ya, bah. Aneuk keumuen. Aneuk abang nyang saboh yah. Ya, aneuk keumuen. Ya, bah. Keumuen. Nah. Teuma aneuk keumuen nyan meunyoe inong beutakheun bintul akhi. Ka meunan? Paham ya? Inong kan bintul akhi takheun bintu akhi li ab lom. Ha. Tu lah ram. Ya, bah. Meunyoe agam, meuteumé kah? Hai, nyoe bicara ayah nyang nalé, nyoe bicara nyoe. Nah. Fa innahu in kana dzakaran waritsa. Maka bosnya hamal, aneuk lam kandungan nyan, jika ada yaitu agam, niscaya mendapat pusaka ya. Dari engkopa nyang ka meuninggai jih. Ya. Atau jika ada ya si hamalnya itu inong, jadi bintul akhi. Ka meunan? Dzawil arham. Nyang pala. Maka tidak pusaka. Ya. Nyan contoh, na waréh mantong lam kandungan nyang kadang-kadang meurumpok pusaka, kadang-kadang hana. Wa hamli. Nyan tatah bak hamli keu contoh lom. Wa hamli abihi ma'a zaujin wa akhatin li abawaini. Dan seperti hamal bapaknya si mati. Hamal bapaknya si mati. Ya, berarti na adoe lé si mati. Lé si mati nyan na adoe. Bak mak ui. Ha? Kiban? Oh, adoe saboh yah, laén mak. Tapi mantong lam kandungan. Nah, nyan hamal bapak keuh. Meunyoe saboh ma geutanyoe jeuet keu hamal bapak. Nyoe bak ma laén. Bak peurumoh laén ya geutanyoe. Ya, hamal bapak. Berarti lé si maté nyoe na adoe mantong lam kandungan. Lam kandungan mak ui. Berarti adoe saboh yah, laén mak. Bersama lé si maté na lakoe. Si maté na lakoe. Dan sama lé si maté. Ukhtin, sidroe syedara inong bagi saboh mak saboh ayah. Berarti nyang meuninggai ureueng inong. Nah, ka. Meuninggai sidroe ureueng inong. Waréh nyang kana i luwa dua droe. Waréh nyang i luwa dua droe. Lakoe ngon syedara inong. Waréh nyang mantong i dalam sidroe. Hai lam kandungan. Yaitu saudara saboh yah. Ya, tapi mantong lam kandungan. Ya. Nah, in kana unsa fa innahu. Maka bahwa sungguhnya hamal bapak lé si maté. Jika ada yang hamalnya itu inong, nyan jikheun, peue ikheun? Saudara mak ikheun, saudara saboh mak, saudara saboh yah laén ma. Ha, saboh yah laén ma. Jika ada yaitu unsa sidroe, unsa sidroe. Inong. Masbib baginya sabab sidroe itu sudusu, seperenam. Nyan lamoh. Kalau nyan meusapat dua droe ukhtun. Meusapat dua droe ukhtun. Ukhtun li abawain. Teupeudua. Ukhtun li ab. Nyoe ka ukhtun li ab. Ha, teuperenam. Tajumlah-jumlah, dua, jadi dua per lhèe. Ha. Nyan meunan. Zaujun tu, teungoh hana aneuk. Na ilmu pera'i na cara jih. Payah tu. Nyang bèk tayue bak ureueng hanjeuet. Ha? Barang ubeut tapeuubeut. Meunan jih. Barang rayeuk taweuek lagèe rayeuk. Barang ubeut meunyoe taweuek lagèe nyan hanseb, ka keuh tameujeuet-jeuet, tapeuubeut-ubeut. Dan kheun ol. Ya, ka. Kan nyang keumpat. Keumpat alasan teukeudi aneuk lam kandungan nyan inong tajok seupeuenam keumpat. Sabab na akhun li ab, ukhtul li abawain. Bak ukhtul li abawain teupeudua. Ukhtul li abawain teupeudua. Ka keuh tinggai seupeuenam. Ka keuh keu ukhtul li ab. Sabab aneuk inong, saudara inong, adak duek ramé jih, ceuet dua peureulèe. Aneuk inong, saudara inong, adak duek ramé jih, ceuet dua peureulèe. Ba'da infisalihi. Hah? Kan ba'da infisalihi. Hai nyan pajan, pajan yarisu. Ba'da infisalihi, lheueh lahé. Lahé tajok. Dan tu kepastian inong agam boleh lahé jih. Nyang ju, ya lôh-lôh, lôh apa hanya kubur. Hanya kubur, lheueh that peungeuh. Dia baik galak keu peungeuh gob. Wa ta'ulu bihil mas'alatu. Dan naiklah, makna ul naik. Ya, naiklah dengan sebabnya meutamah seupeureunam. Bak masalah nyoe, ha, naik oleh masalah. Ha, ka. Jadi, yoh gohlom na seupeureunam. Hai gohlom na hana tabileueng aneuk lam kandungan lé. Nyan na ureueng kandua. Zaujun seupeurpeuet. Seuperdua lakoe. Ukhtun seuperdua cit. Berarti sineuk sapo. Ka meunan? Ha, sama-sama dua. Sineuk sapo, habéh. Peue habéh? Hana tinggai. Meunyoe hana awak lakée lé ureueng weuek hana pacok. Nah, mak. Jadi gara-gara ka meutamah seupeureunam, nyang paleng lucok. Nyoe keuman laju tuah ol. Ya, jadi dari asal masalah dua bunoe ka jeuet keu asal masalah jinoe nam. Keu jeuet nam, hai kana nyan nyang rayeuk purut, nyang rayeuk makhraj. Tadakhul. Seuperdua, seuperdua, seuperdua. Ukhtun li abawain seuperdua. Lakoe seuperdua. Ya, nyoe ukhtun li ab seupeureunam. Maka nam ngon dua ka tadakhul. Ha. Jadi ka sama masalah cok nyang rayeuk. Nam. Nam keudroe jih ukhtun li ab. Ineuk. Hai seupeureunam jih. Ha, ineuk. Keu lakoe seuperdua. Lhée. Oh. Keu lakoe seuperdua. Ha, lhée. Keu ukhtun li abawain seuperdua. Lhée cit, kam ol lom kah? Nyang keu nyan ol kheun. Nyang keu nyan ol kheun. Makna ol, watée lheueh tabagi meutamah dari asal masalah. Nyang keu nyan ol kheun. Asal masalah nam jadi tujoh.